Diseudok moto giléng gara-gara geuchik buntot. Hai ka geuchik tengok, bela tengok sini. Habéh ék geuchik laén gara-gara moto krok. Diseudok moto giléng gara-gara cewek buntot. Habéh ék cewek juléng. Juléng aneuk mata itam sapa bateueng bandua. Lôn peugah bacut, nyoe hana peureulée, tapi kon ata hareuem. Leubeh göt bék tameusapa, lôn peugah lôn basa bacut kana namiet mata ramé, bék neumeusapa lagoe binoe antara Maghrib ngon Isya, bék meusapa. Antara Maghrib ngon Isya, umpama neuseumbahyang Maghrib droeneuh suami istri, neumeusapa di luwa nyoe kampung. Antara Maghrib sigohlom itamong Isya. Meunyoe jatoh manikam suami lam rahim rumoh bak saát nyan, ditakutkan lahé aneuk juléng mata. Muphom juléng mata? Harôh. Satu. Nyang keudua, bék neumeusapat lakoe binoe antara Asa ngon Maghrib. Lheueh Asa sigohlom Maghrib. Meunyoe rhot bak watée nyan manikam ureueng agam lam rahim ureueng inong, ditakutkan lahé aneuk pincang. Tetapi hana cit mandum meunan, bék singoh ban trok ureueng mita seudeukah. Gaki tapi buka mata. Bang geujak meunoe jih mah cakap. Ya, meunoe kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Soe lôn ureueng mita seudeukah. Meunan tabuka pintoe, taeu kacamata itam. Tapi pakon pakai kacamata itam cok uroe-uroe? Ka seupôt mata nyan. Lôn buta mata. Mang gaki peugah meunan capek lôn. Ingat laju nyan mak ngai haga nyan antara Luhur ngon Maghrib, Asa ngon Isya. Gohlom geutée jih meunan, tapi ata nyan ata teumpat nyang hana jeuet. Woe bak thon, bék geutanyoe rôh dalam golongan nyang peuanco generasi bansa. Tapeubibeuh uroe nyoe aneuk bansa, tapeubri huköm agama lewat pengajian-pengajian nyang na dalam gampông. Uroe nyoe kon lé ngon sabu aneuk muda Aceh uroe nyoe sibuk ngon game, game chip domino. Neuturi droe chip mah? Han turi. Neudeungoe malam nyoe dakwah lôn peuturi chip sigohlom lôn peulut Maulid Rasulullah. Nyang toh geukheun chip, thon 2018 lôn beurangkat u Malaysia. Lôn jak mé aneuk miet sakét di Pandrah Bireuen. Na aneuk miet nyang kumbong pruet saboh, lôn mé keudeh, lôn 2 buleuen di sideh, dua goe ék teubang. Saboh uroe nyoe peurjalanan lôn di Malaysia, nyoe lôn keuneuk peuturi chip bak droeneuh. Watée nyan gohlom peugah chip keunoe u Aceh. Cot uroe lôn éh bak flat, kareuna malam lôn jaga ureueng sakét di Hospital Pudu di Kuala Lumpur. Ikheun lé ngon teungku uroe bék éh droeneuh. Tajak meu'en lôn jak wét-wét kota Malaysia teungku, taék u Gunong Manyang keudeh jiôh ngon Kuala Lumpur teungku. Gét lôn peugah. Tapi bék nyasoe jakrong teungku han keumah, gantoe siluweue lah. Lôn peugah siluweue na, luweue jakrong, luweue ija jeuet, bék nyan teungku, luweue nyang kuncup nyang ubeuet bak ujong. Sidroe han kujeuet sôk luweue nyan, bak kupike kulang meu'en ka kusôk uroe nyan sidroe. Nyang luweue paca. Peuék moto beurangkat keudeh u Genting Highland teungku. Meu'ah cakap nyang ka lheueh jak u Malaysia nyan neuteupat Genting Highland nyan. Saboh geudong nyang manyang i ateueh gunong teungku. Trok keudeh jeuet péh-péh awan. Trok keudeh lôn singkat cerita, ikheun lé ngon, teungku ka trok, jak meu'en. Ya masya Allah, manyak teukon hantom takalon busana nyang teubuka keucuali bak uroe nyan. Pakaian model teuh pusat, siluweue model teuh pai, pakaian model teuh dada. Lôn ka pasti desya uroe nyan, ho nyang takalon desya mandum-mandum. Ah takalon desya, han takalon mubazir. Desya ka pasti. Kareuna kaya peunan ka keu lôn jak. Ikheun lé ngon, nyoe pat geudong raya nyan teungku tajak tamong u dalam. Nyan di dalam dumpeue peurmainan judi na dalam, pakat tamong u dalam teungku. Trok u dalam na kasir. Aneuk inong nyang jaga. Ikheun lé mandum, nyan teungku kheun kafé teumpat bloe chip. Teumpat bloe chip, watée nyan lôn hana muphom peue chip. Pura teuma chip nyan lôn tanyong, ci neukalon bloe lé ureuëng. Ibloe ngon péng ringgit, ijok chip nyan teungku bulat-bulat. Rayeuk jih hana that rayeuk nibak plôk aqua, hana that ubit nibak punggong aqua. Warna chip peuet boh, mirah, kuneng, biru, ijo. Ka lôn nonton, lôn kalon, icok ureuëng nyang ka lheueh bloe chip tamong lam ruangan lapak judi. Lôn ikot teungku kareuna lôn sira nyang maén. Rupa jih peungalaman thon 2018 nyang keunyoe barô tateupeue. Tamong u dalam, ubena judi nyang lôn nonton bak TV barokon bak filem Raja Judi na i dalam nyan rupa jih. Inan na biliar, inan na selot, inan na, apa takheun nyan, coker, ikheun na kartu. Watée jimeu'en kartu, rupa jih kon ngon péng jeuet keu barang tarohan, chip nyang ibloe bunoe itumpok bak ipeuduek di meja. Nyan chip nyan alat teumaroh judi. Pajan muphom lôn ata nyan? Nyan kheueh watée meugah chip lôn woe keunoe u Aceh, rupa jih nyan geukheun chip. Maka pantas ubena MPU Aceh uroe nyoe geuklaim, geupeuteubiet fatwa bahwa chip domino itu adalah permainan judi, karena itu alat untuk permainan judi. Uroe nyoe tanyoe ureuëng Aceh jipeubangai lé Cina. Meu'ah cakap teungku, nyan game domino. Ci neubuka bak Play Store, neukalon diyueb thon padum keuluaran game nyan. Awai that ka teubiet game nyan, tapi di that peumain pakon hana keuntungan bagi si peumain. Jiolah chip lé Cina baroesa ipeulop beuna keuntungan bagi si peumain dan si penjual dan si pembeli. Maka jiolah beuna game nyang berbentuk chip supaya ureuëng geumeu'en ngak lalok geupabeh péng untuk bloe chip dan keuntungan bagi Cina. Maka wajar geukheun lam hadis, "Man la'iba binardashiri faka'annama sabagha yadahu fil lahmi khinzir wa damih." Soe nyang bermain permainan tangan, nardashiri na geuterjemahkan kepada permainan ludo atau sejenisnya, seukak, catur thuek, meu'en ludo, baik ludo peuet neuk warna atau ludo uleue. Nah, ludo uleue. Meunyoe meurumpok rinyu, watée meurumpok bak uleue, trok u yup. Na tameu'en mandum lôn, na kumeu'en awai, awai nyoe hana lé. Ka meurumpok huköm. Soe mantong nyang pakai jaroe meu'en atra nyan leubeh-leubeh na judi di dalam. Faka'annama sabagha yadahu fil lahmi khinzir wa damih. Dumna geubri desya lagée tapasoe jaroe teuh dalam lubo bui. Meujampu jaroe geutanyoe deungon darah bui, artinya buta jaroe geutanyoe gara-gara permainan nyang hana manfaat lewat permainan tangan. Dan lôn tuan rasa pembahasan nyoe ka lheueh geupeuleueh lé Teungku Asnawi thon ka likot. Teungku Asnawi Arakundo, nyan saboh alumni ngon lôn tuan di dayah Darul Muta'allimin Munawarah Islamiyah, Gampông Alue Geulosa, Kecamatan Simpang Ulim, Aceh Timur. Mungken ka lheueh geupeuleueh, cuma keu haba peuingat mantong. Malam nyoe hana lôn peuleueh panyang ata nyan, lôn peuturi mantong chip. Garis bawah, chip itu alat permainan judi olahan ureuëng-ureuëng kafé, ureuëng Aceh uroe nyoe teungoh ladôm geumeu'en ata nyan. Keubah adoe meutuwah. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Uroe kiamat geutuntot bila oleh Allah. Mandum payah tatanggong jaweueb ateueh nikmat nyang geubri lé Allah uroe nyoe bak anggota tuboh nyoe. Jusok jeuet manusia dari peuet boh unsur, nyoe cit simak. Nyang peurtama tanoh, nyoe ka tateupeue. Nyang keudua ié, nyang keulhée angén, nyang keupeuet apui. Asai tanoh nibak ié teungku, asai ié nibak angén, asai angén nibak apui, asai apui bak rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geucok peuet boh juzuek geubagi lé Allah jeuet keu 16 boh bagian. Peuet nibak ayah, peuet nibak mak, nam ata Allah langsong geubri keu geutanyoe masa lam kandungan. Peuet nibak ayah, nyang peurtama leumak, ikot bak mak. Ikot bak ayah. Nyang keudua kulét, ikot bak ayah. Nyang keulhée rambut, ikot bak ayah. Nyang keupeuet tuleueng, ikot bak ayah. Peuet nyang ikot bak mak, nyang peurtama usbah, nyang keudua asoe, nyang keulhée tuleueng, nyang keupeuet darah. Peuet bak ayah, peuet bak mak, meusapat dalam rahim seorang ibu yang mengandung. Sibuleuen ubé preueng, 2 buleuen ubé bijèh lada, 3 buleuen meusifeuet, 4 buleuen jeuet keu manusia. Geupeurintahkan lé Allah bak malaikat nyang tiôb roh, "Hai malaikat, nyan pasoe roh lam kandongan ureueng inong nyang teungoh mumè 4 buleuen 10 uroe." Lahé, mumè geutanyoe nyan aneuk miet ka udép lam pruet. Watèe ka udép nyan geupeunan nyawöng, nyawöng geupeunan roh, roh langsong ata Allah jok perantaraan lewat malaikat karena ureueng inong sedang hamil. Watèe ka na roh, satu, nyang keudua geuboh akal. Ka na akai bak aneuk miet lam kandongan, keulhèe geuboh penglihatan. Pat iduek penglihatan? Bak aneuk mata. Keumalan kon karena mata, keumalan karena penglihatan bak dua mata. Na ureueng na mata, tapi buta mata karena hana penglihatan. Ureueng buta mata kan ureueng hana mata, hana penglihatan bak dua mata. Maka bak penglihatan geupeunan basar Allah. Ka na bak mata, geupeuduek pendengaran bak geulinyueng. Deungoe kon ngon geundang geulinyueng, ngon pendengaran, punyueng alat meudeungoe. Kemudian geupeuduek penciuman bak idong. Tapajoh makanan supaya ngat mubèe. Peurasa bak lidah. Bak uram geupeunan mamèh. Meuntang rukung geupeunan phét. Blah uneuen geupeunan masam, blah wie geupeunan masén, bak teungoh geukheun tabeue. Ka na nam macam ata nyan, maka wujudlah geukheun manusia. Unsur mandum ata Allah Taala, watèe rayeuk geutanyoe geubi nikmat keumalon, roh takalon ata maksiet, po beungèh. Roh tadeungoe ata maksiet nyang peujeuet peundengaran beungèh geuh. Geupeuduek lidah ngat jitamarit, roh tamupat, roh fitnah, nyang po kalam beungèh geuh. Geupeuduek penciuman bak idong ngat jeuet tacôm-com, tiep com aneuk dara gob po ciuman beungèh geuh. Geupeuduek keukuatan bak jaroe ngat jeuet tameuseudeukah, tamat Al-Qur'an, tajak mat nyang kon-kon, nyang kon mahram teuh, tajak cu atra gob, tajak cok nyang kon hak droe teuh, po keukuatan jaroe beungèh. Maka geutuntut uroe kiamat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Geutuntut peue nyang tanyoe peulaku sinoe di donya. Maka alhamdulillah, nyoe keuh generasi bangsa geutanyoe, nyoe keuh pemuda-pemudi gampông Bunyod nyoe, mudah-mudahan menjadi generasi yang dicinta oleh Rasulullah dan mendapat syafaat di yaumil akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Kan. Lôn duek leubeh that. Tahu panitia ka geusediakan kursi. Ya, nyan baru paih. Ka. Malam nyoe ulôn tuan geupeusaho, geutanyoe bandum geupeusaho lé panitia, ulôn tuan geuundang keunoe. Bèk neuboh yum lôn keu jamé teungku, bèk neuboh yum lôn keu jamé umi. Meunyoe neuboh yum lôn keu jamé, meunyoe tapeugah teuntang masalah jamé, bèk ilèe neuwoe meunyoe jamé gohlom geubeurangkat woe, nyan hak jamé. Malam nyoe bèk neupeumulia lôn sibagai ureueng nyang trok dari Panton Labu. Dan meunyoe jalan nyoe ulôn tuan ka biasa lôn ék umi keudeh u Paya Cut. Karena lôn na keuluwarga di sinan, almarhum Bunda Mursidah nyan kak ipar ulôn tuan. Jadi kayém lôn jak-jak keunoe. Malam nyoe bèk neupeumulia lôn, neupeumulia Rasulullah mantong. Karena geuundang lôn malam nyoe geuyue kisah teuntang Rasulullah. Keupeue? Supaya ngat cinta tanyoe keu Rasulullah. Meunyoe keubiet-keubiet droeneuh cinta keu Rasulullah, harapan bèk ilèe neuwoe meunyoe lôn gohlom lôn tôp acara. Meunan mantong bak ulôn tuan. Boka umi teungku nyang berbahagia. Sigohlom lôn kisah Sirah Nabawiyah nyang bereferensi daripada kitab Madarijus Su'ud, kitab Zahirul Basim, dan kitab-kitab lainnya termasuk kitab Siyarus Salikin. Teuntang kisah Rasulullah, lôn keumeuk tanyong lé bak umi nyang na di hadapan lôn tuan. Tiep-tiep thon na tapeugöt ulang thon Maulid Rasulullah. Makna maulid na dua dalam isim nahu, dalam ileumèe nahu. Maulid sah takheun, maulud sah takheun. Maulid isim zaman, maulud isim makan. Isim zaman memperingati masa kelahiran Nabi, tanggai 12 Rabiul Awal. Maulud isim makan, tempat memperingati tempat kelahiran Nabi di kota Mekah bak rumoh nèk geuh Abdul Muttalib nyang geujok keu Aminah. Malam nyoe dua boh, memperingati masa lahé Nabi dan memperingati tempat di mana Rasulullah dilahirkan. Dua boh poin malam nyoe. Sigohlom banyak lôn tuan berbicara, lôn keumeung tanyong bak umi sekalian. Tiep-tiep thôn tapeugét ulang thôn lahé Nabi. Nabi padub thôn ka lahé? Soe teupeue? Hai nyoe ka ulang tahun Nabi. Kon takheun keu Nabi, "Selamat ulang tahun kelahiranmu ya Rasulullah yang ke," nah, ke padum? Soe tudong? Ke padum? Nyang tudong neubeudôh keunoe lôn seudeukah keu ureuëng droeneuh 50 ribèe, bèk jai that-that. Sabab ureuëng inoe ureuëng kaya-kaya dum. Keupeue le that laju. Selamat ulang tahun kelahiranmu ya Rasulullah yang ke, ha, ke padum? Nyoe bèk lé panyang laén nyoe, umu Nabi padum ka na? Padum kan? Padum ya? Hana meudum. Lôn tanyong nyang meudum. Nyoe, hai. Oke. Halo. Hai. Eh, keunoe geungieng lé. Bèk malèe-malèe, hai. Na kajak sikula SD jameun? Na. Na geupeurunoe baca bak sikula SD? Na geupeurunoe ini Budi? Na geupeurunoe ini ayah Budi? Na geupeurunoe ini ibu Budi? Idroe neumi na geupeurunoe jameun nyan. Nah kan? Ini Budi, ini ayah Budi, ini ibu Budi. Nyan na geupeurunoe. Malam nyoe bèk neujaweueb umu Nabi, lôn keuneuk tanyong soe nan ayah Budi ngon mak Budi. Ci jaweueb siat. Ha? Kana? Ini Budi, geutuléh bak papeue, nyoe Budi. Iyup nyan ini ayah Budi. Ini ibu Budi. Yah Budi ngon mak Budi kon na nan geuh. Ka mungken hana nan. Nyang keuh soe nan ayah Budi ngon mak Budi? Na ibu guru SD nyang peurunoe nyan ci beudôh dak? Pat nyang teuh. Lôn nak tanyong langsong bak nyang peurunoe, ini Budi, ini ayah Budi, ini ibu Budi, ini kakak Budi, ini adék Budi. Na? Hana. Meunyoe hana, bèk peurunoe nyang hana jawaban keu aneuk miet. Balek. Balek peugöt ini Muhammad. Ini ayahnya Muhammad. Ini ibunya Muhammad. Nyoe lôn tanyong. Ini Budi, soe Budi nyan? Hana meusoe. Ini Muhammad, soe Muhammad nyan? Nabi, Rasul. Ini ayahnya Nabi Muhammad, soe nan? Abdullah. Ini ayahnya Budi, soe nan? Ane Budi lom. Ini ibunya Nabi Muhammad, soe nan? Aminah. Ini ibunya Budi, soe nan? Di mana lahirnya Nabi Muhammad? Di kota Mekah. Di mana lahirnya Budi? Lam geurupong ureueng nyang bukan. Di mana wafatnya Nabi Muhammad? Madinah. Di mana matinya Budi? Hana maté lom, teungoh peunoh mantong bak SD, hana maté. Pinah keudeh Budi meunyoe hana jawaban. Peunteng that agama lam sikula SD. Nyoe sigohlom lôn pulung ata Rasulullah. Peunteng that ileumèe agama lam sekolah dasar SD, sekolah dasar. Ubena mata pelajaran, baik itu matematik, bahasa Indonesia, IPA, IPS, olahraga, membaca, sejarah, peunoh agama dalam setiap mata pelajaran. Na teuingat lé mi masa droen jak sikula jameun, sidroe guru tujoh boh pelajaran geumat. Na teuingat lé? Gobnyan sidroe nyan matematik, gobnyan sidroe nyan olahraga, gobnyan sidroe nyan IPA, gobnyan sidroe nyan IPS, gobnyan sidroe nyan membaca. Saboh guru ék geukuasai limong boh pelajaran, uroe nyoe ka dibagi lé pemerintah. Nyang guru agama sidroe, nyang guru matematik laén, nyang bahasa Inggris laén, nyang bahasa Arab laén. Setiap pelajaran SD ban bandum guru peulom agama lam pelajaran. Geujaweueb lé guru matematik, "Teungku, lôn jurusan matematika. Peurunoe tambah, peurunoe kurang, peurunoe bagi, peurunoe kali. Kiban cara lôn peulom agama lam matematika. Deungoe bak aneuk miet nyang hana tamat SD malam nyoe. Lôn hana tamat SD ya pun. Geutuléh lé ibu matematik atau pak guru matematik bak papeuen, dua tambah tiga sama dengan limong. Tuléh limong. Ci peulom agama jak bak angka limong. Tatanyong bak aneuk SD teungku, neuk limong nyan ho na teuingat keuh? Iceureuna dipike lé ulée aneuk miet limong, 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 hor, hor. Hang baroe na geupeurunoe teuntang angka limong, peue limong, limong. Hai neuk, limong nyan rukon Islam limong peukara. Ho na teuingat keuh? Oh, nyoe bu. Nyan padahai matematik geupeurunoe, tapi geupeuulang hasil ata bahasa Arab ataupun agama baroe. Karena udeb geutanyoe han jiôh nyang nan angka teungku. Leubeh-leubeh angka dua lhèe peuet nyoe angka sakral. Toh teungku angka dua lhèe peuet, dua lhèe peuet meunyoe bak surah kamoe ureueng agam rukok jih samsu. Meunyoe bak droeneuh ureueng inong na saboh ayat dalam Al-Quran nyang meugandeng dua lhèe peuet. Bismillahirrahmanirrahim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Kamoe para suami jeuet meunikah ngon ureueng inong sibagai istri dua lhèe peuet. Kamoe ureueng agam jeuet na peurumoh peuet droe mi. Droeneuh ureueng inong han jeuet na lakoe dua. Soe leubeh ureueng agam ngon ureueng inong? Soe leubeh ureueng agam ureueng inong? Leubeh ureueng inong. Nan teumpat leubeh. Ureueng agam jeuet geumeunikah peuet boh peurumoh, ureueng inong han jeuet na dua boh lakoe, teutapi ureueng agam meusaboh han jeuet meukawen ngon peurumoh gob. Han jeuet. Peuet boh peurumoh jeuet, tapi han jeuet roh peurumoh gob. Ureueng inong han jeuet na dua lakoe, tapi jeuet meukawen ngon lakoe gob. Soe leubeh? Leubeh ureueng inong, jih hana lakoe, cok lakoe gob laju. Han tajeuet teungku ikheun peulakor. Perebut laki orang. Hai, tidak ada dalam Islam itu pelakor. Nyan filem bak SCTV nyang cinta orang ketiga kan. Kena si Yuni nyan. Ha, bak filem nyan kan. Hai tu ah, wah, wah. Apakah pelakorkah peurumoh Rasulullah? Pelakorkah peurumoh Habib? Pelakorkah peurumoh aulia Allah? Hana. Nyang geukheun peulakor nyan toh, geutanyoe ka jeuet keu peurumoh si agam nyan, atawa lakoe tanyoe nyan ka meukawen ngon tanyoe, ka jeuet lakoe tanyoe. Geumeuturi ngon sidroe ureueng inong. Beudôh ureueng inong nyan geupeungaroh lakoe geutanyoe untuk meukawen ngon gobnyan. Geukheun, jeuet neumeukawen ngon lôn, tapi peurumoh na awai nyang ka lheueh. Jeuet neumeukawen ngon lôn, tapi keudeh bèk neuwoe lé. Jeuet neumeukawen ngon lôn, keudeh bèk neupeureumeun lé. Nyan geukheun peulakor. Tapi na ureueng inong nyang sabe-sabe geujak lakoe tanyoe bak rumoh geuh nyan, geukheun lé ureueng inong, "Hai cut bang, lôn memang janda tujoh kali. Tujoh goe ka janda lôn cut bang, buet hari-hari lôn cut bang nyang keu coh-coh bada bak keudè kupi." Sampai peugah riwayat meunoe. Na sidroe dara dusun, ureueng jih cukôp tari, meuturi peumuda gampông, hidongnya mancong sekali. Aneuk Pak Haji Baka, di Bunyod meukat kupi. Ureueng cukôp seutia, tapi janda tujoh kali. Tiep uroe di keurija, cruh bada keudè kupi, bada pih cukôp lagot, péng seupôt peunoh laci. Pabila na reuncana, bolehlah kawin lagi. Jeulamé saboh Honda, saboh empang meuh mitasi. Nyan bang syarat neumeukawen ngon lôn, Honda Supra saboh. Meuh mitasi bang meusaboh baluem. Nyan lôn tem meukawen ngon droeneuh. Tapi bang, lheueh neumeunikah ngon lôn, berbuat adillah kamu kepada istrimu yang pertama dan diriku. Kiban berbuat adil. Siuroe simalam, tujoh malam bang, tujoh uroe lam tiga minggu, nyan neubagi watèe, bang. Seulasa, Rabu, Kamis neuwoe bak lôn. Sabtu, Minggu, Senin neuwoe keudeh. Malam Jumat imeulakah. Ngak deh. Lôn bang dua boh aneuk, peurumoh droen 12 droe. Watèe meukeureuja meurumpok raseuki 100, keudeh neupo 70, keu lôn 30, kareuna ideh leubeh le beulanja. Nyan geukheun adil. Geukheun adé kon jak peusama 50-50, eh pat leubeh rayeuk bungkôh nyoe ubit balum. Neutem bang meunan, meunyoe neutem silahkan ya lamar, meunyoe bèk piôh bang, bèk desya droeneuh gara-gara keudatangan lôn. Nyan han jeuet takheun peulakor. Ureueng inong nyang teunang até geumeukawen ureueng laén lakoe geuh ngon ureueng inong laén geubri pahala lé Allah. Nyang peurtama, meurumpok pahala geupeuseulamat ureueng inong laén bak zina. Satu. Nyan deungoe pahala supaya eunteuk kadang teupeue lheueh nyoe eunteuk ka mulai geumeurajah laju. Nyang keudua, sidroe peurumoh nyang ridha lakoe geumeukawen laén, apabila ureueng inong nyan ureueng inong gasien, sama dengan gobnyan ka berbagi tempat tinggal dan berbagi makanan. Dua. Nyang keulhèe, apabila calon peurumoh geuh atawa madu geutanyoe na aneuk yatim nyang geukeubah meuninggai lakoe geuh, geutanyoe ka ridha teuh lakoe dan geutanyoe tatanggong aneuk, geukheun lé Nabi, lôn ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim nyan lagèe nyoe lam syeuruga. Droeneuh nyan lagèe nyoe toe lam syeuruga meunyoe lakoe neuh ridha geumeukawen ngon inong janda nyang na aneuk yatim. Kiban meunurot droeneuh? Lhèe boh geubri pahala, kiban, na seutuju meuseu lakèe malam nyoe? Seutuju? Hana, jana lhèe boh pahala, meunan hana seutuju. Mandai lé roman ku peurumoh ureueng, peurumoh kèe, biji. Hana kamoe droe mantong. Ha? Kaum mak, ibu tuah, kaum ayah yang berbahagia. 234. 234 malam nyoe ka rukok di Samsu. 234 malam nyoe kan masalah bab nikah. 234 malam nyoe ci neusimak ilèe. Dua rakaat salat subuh. Lhèe rakaat sembahyang maghrib. Peuet rakaat sembahyang isya. Peuet rakaat sembahyang luhur. Peuet rakaat sembahyang asar. Ci tamah malam nyoe, peulop bak sikula SD mulai singoh, ibu guru matematik atau pak guru matematika. Dua sembahyang suboh, tambah lhèe sembahyang maghrib, dua tambah lhèe sama dengan limong. Tuléh bak papeuen, limong rukun Islam, limong peukara. Peugah bak aneuk miet, "Neuh, meunyoe na ka sembahyang suboh, na ka sembahyang maghrib, kah aneuk meutuwah ka na rukun Islam limong peukara lam tuboh geuh." Dua. Lhèe sembahyang maghrib tambah peuet sembahyang isya. Lhèe tambah peuet sama dengan tujoh. Tuléh bak papeuen, aneuk meutuwah, meunyoe ka tem sembahyang maghrib ngon sembahyang isya meuikot-ikot aneuk meutuwah, kah ka kalakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neutôp pintoe nuraka tujoh keu lôn." Tuléh bak papeuen. Peuet sembahyang luhur tambah peuet sembahyang asha. Peuet tambah peuet sama dengan lapan. Tuléh bak papeuen, aneuk meutuwah, meunyoe ka tem sembahyang luhur dan bèk ka keubah-keubah ngon asha, aneuk meutuwah, lagèe ka meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubuka keu lôn pintoe syeuruga lapan." Tuléh bak papeuen, peunoh gareum SD. Peuet sembahyang luhur tambah dua sembahyang suboh. Peuet tambah dua sama dengan nam. Tuléh bak papeuen angka nam. Aneuk meutuwah, meunyoe hana ka keubah sembahyang luhur, meunyoe hana ka keubah sembahyang asha, meunyoe hana ka keubah sembahyang isya, dan na ka sembahyang suboh, peuet tambah dua, nam, sama dengan aneuk meutuwah kah ka na lam tuboh geuh rukun iman enam peukara. Nyan peulop agama bak matematik. Ci peulop dah bak SD. Bèk gadoh ngon bolon ku ada lima. Dewa maka bolon, cukup jai bolon, tentu limong boh bolon. Cukup jai-jai bah. Lihat gunungku. Oh, dah lihat gunungku. Meunyoe peulangi-peulangi jeuet, kana na meutauhid di dalam bacut. Tho peugah peulangi, nyan jeuet teupeulop. Gelang sipatu gelang. Hana tapeureulèe lagu-lagu nyan. Hai teungku peureulèe untuk keu seumangat aneuk miet TK. Seumangat silakan, tapi ata nyang beutôi bèk tuwoe peulop dalam sekolah dasar. Berarti hana meusoe, soe nan ayah Budi, hana meusoe, soe nan ibu Bu. Ha, nyan kon salah tanyoe dan kon salah guru, watèe geupeunoh hana tatanyong jameun. Woe bak thon. Bunoe peue lôn tanyong, malam nyoe tanyoe peuringati thon lahé Nabi. Padub ka teungku lahé Nabi, padub thon ka keulahiran Rasulullah? Malam nyoe takheun sama-sama, seulamat ulang tahun keulahiranmu Rasulullah nyang ke-1496 tahun. Lôn ulang sigoe teuk. Seulamat ulang tahun keulahiranmu ya Rasulullah nyang ke-1496 tahun. Artinya, jiôh tanyoe ngon Rasulullah 1496 thon. Nyan ban jiôh tanyoe ngon Rasulullah. Teutapi mi nyang berbahagia, Nabi yoh goh tanyoe na sinoe di gampông nyoe. Yoh goh na keucamatan Juli nyoe. Yoh goh na Kabupaten Bireuen nyoe. Yoh goh lom na Provinsi Aceh nyoe. Yoh goh lom na neugara Indonesia nyoe. Yoh goh lom na Nusantara. Yoh goh lom na benua Asia. Mantong Rasulullah udeb di kota Meukah, Nabi kayém sanjong geusanjong geutanyoe. Mulai lahé geuseubut ummati, watée keuneuk wafeuet geutanyong teumpat ummati singoh uroe kiamat. Neudeungoe lôn seujarah. Lagée lôn peugah bunoe, neuhormati seujarah Rasulullah, bék neuboh yum ulôn tuan malam nyoe. Mi teungku nyang berbahagia. Watée Nabi keuneuk wafeuet, neutreun lhée droe malaikat, Jibril, Mikail, Izrail. "Assalamu alaika ya Rasulullah." "Wa alaikasalam ya ashabi." Geurangan peue droeneuh jak bak ulôn tuan uroe nyoe, barokon Jibril sagai trok, uroe nyoe ban lhée neujak bak lôn. Neujaweueb lé Izrail, "Ya Muhammad, peurintah Allah nibak ulôn tuan bak uroe nyoe geuyue cabot roh droeneuh. Ka trok masa droeneuh meupisah ngon peurumoh. Ka trok masa droeneuh meupisah deungon aneuk. Ka trok masa droeneuh meupisah deungon cucoe. Ka trok masa droeneuh meupisah deungon sahabat. Ka trok masa droeneuh meupisah deungon keurabat. Lôn peurintah Allah geuyue peupisah nyawöng ngon tuboh droeneuh, ya Rasulullah." Neujaweueb lé Nabi, "Ya Izrail, meunyoe memang ka trok masa uroe nyoe lôn woe keumbali bak asai mula, lôn keumeung tanyong bak sahabat lôn Jibril." "Silahkan Muhammad." "Jibril, keuhormatan apa nyang aku dapatkan di yaumil akhirat nibak Allah Taala?" Neujaweueb lé Jibril, "Ya Muhammad, Allah neumarit, 'Inni haramtul jannata 'ala sa'iril anbiya hatta tadkhulaha anta.'" Ya Muhammad, Allah neupeugah lam hadis qudsi, Allah haramkan syurga dimasuki oleh nabi-nabi nyang laén sigohlom gata tatamong leubeh awai singoh lam syurga di yaumil mahsyar, ya Muhammad. Gata leubeh awai tamong ngon nabi-nabi nyang laén. Meunan Jibril geupeugah lé Allah, meunan Muhammad. Han sép óh nan Nabi neukoh haba ngon Jibril, neutamah umi teungku nyang berbahagia, "Ya Jibril, lôn tanyong saboh treuk, apa keuhormatan Allah berikan kepada umatku di yaumil mahsyar?" Keu geutanyoe teungku, u gampông Bunyot nyoe geutanyong lé Nabi jameun. Peue geubi keu umat lôn nyang na di gampông nyoe uroe kiamat? Seolah-olah na Nabi pada saat nyoe. Jibril geutamah, "Ya Muhammad," Allah geutamah, "Wa inni haramtul jannata 'ala sa'iril ummami hatta tadkhulaha ummatuka." Allah haramkan syurga dimasuki oleh umat Nabi nyang laén sigohlom umat gata tamong lam syurga leubeh awai. Subhanallah. 1496 thon tanyoe jiôh ngon Nabi, tanyoe gohlom meurumpok Rasul, Nabi gohlom geuturi tanyoe. Tapi keududukan umatnya di yaumil akhirat, Nabi geutanyong watée keuneuk wafeuet, soe ék boh yum, soe ék boh hareuga. Meuseu bupati tanyoe, bupati Bireuen. Ka teuéh bupati bak rumoh sakét Fauziah Bireuen. Ka ipasoe sidang-sidang bak babah. Hai meuseu, meuseu nyan. Trok malaikat Izrail. "Assalamualaikum ya Bupati Bireuen." "Waalaikumsalam." Hai ureueng sakét, pane na jeulaih-jeulaih that. "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat nyang tarek nyawöng." "Peue buet neuh keunoe?" Kunak tarék nyawöng kah. Soe yue? Hana peureulèe kateupeue soe yue, pokok jih kah uroe nyoe maté. Nyan, nyan contoh, contoh. Geutanyong lé bupati, "Peue geubi keu lôn lé Allah?" Jaweueb lé Izrail, "Hana geubi sapeue." Nyang na geupeurtanggungjawabkan kepemimpinanmu sebagai bupati. Geuék keudeh bak gubernur, bak Bapak Innova. Lagèe nyan cit geutanyong. Ubena bupati-bupati nyang na di Aceh lam kabupaten mandum geutanyong singoh uroe kiamat. Nyang ék sigoe, nyang ék dua goe, nyang keuneuk ék trok bak peuet goe geutanyong mandum. Meusaboh bupati singoh watèe keuneuk meuninggai hai geupeutanyong, bagaimana kondisi rakyat lôn Bireuen singoh uroe kiamat, ya malaikat? Hana geuteumé tanyong gata nyan. Tok Muhammad Nabi geutanyoe nyang sangat cinta geutanyoe, bahkan nabi laén hana sempat geutanyong bagaimana umatku di yaumil mahsyar. Teungku Abu yang berbahagia. 1496 thon jiôh tanyong ngon Rasulullah, uroe nyoe beuneupatéh le that aliran-aliran sesat nyang ka itamong balek u Aceh. Peumahaman-peumahaman jahiliyah yoh masa Nabi watèe mantong udép, uroe nyoe ka ipulông lé. Nyang keujeuet di gampông droeneuh, bèk na aliran sesat dan sesat hana aliran. Na neuturi aliran sesat hana aliran? Contoh, di Aceh mantong na peumikiran dan iktikeuet ureueng Aceh, ureueng inong nyang teungoh mumè nyan lakoe geuh meumonok hana jikoh takue, iya geucacat aneuk. Na di gampông nyoe. Nyan peumikiran jahiliyah. Rumoh deungon mumè rumoh. Keuneuk khauri mulod. Hai bang, neusie manok nyan teungoh khauri mulod. Oh, aku jeuet sie lôn pagon. Aneuk teungoh mumè. Singoh nyan aneuk kah cacat ngon wak sie manok. Nyan hana dalam Islam leuboh watèe nyan. Di Bireuen, di kabupaten nyan, bak pasai nyan, nyan awak tak manok nyan, pusing-pusing manok potong nyan. Nyan peurumoh na padub goe ka mumè rumoh, hana daleh ngon peurumoh nyan tak manok nyan. Nyan boh keudeh nyan pemahaman jahiliyah, ha. Saboh. Nyang keudua, mantong na budaya di Aceh model peugöt sicuek. Buet bak ujong, blah noe ngon blah deh, cok manok, koh takue, peupéng, peuduek bungong tujoh warna, teuk keumeunyan jak peuleueh lam krueng, geukheun taki. Na nyoe? Hana, na bak lôn. Tatanyong keupeue neupeulaku meunan Teungku, boh sial Teungku. I rumoh lôn na dua droe aneuk dara, sidroe adoe, sidroe ai. Adoe ka trok linto, ai taat tuka-tuka, tuka-tuka. Jadi, han jadi. Boh sial, hana sial lam Islam. Itu budaya jahiliyah. Nyang keudua, nyang keulhèe mantong na peumahaman di Aceh, ureueng masyruq itamong roh ureueng nyang ka maté. Itamong ureueng ka maté, meunyoe malam Jumat ka sakét ureueng. Nya, bucik ka geuwoe. Ka itamong roh lam tuboh, nyan hana Teungku. Hanjeuet meusapat dua boh roh lam saboh jasad. Mantong nyan Teungku, nyan jén mandum. Meunyoe sangkira roh ureueng nyang maté jeuet itamong lam tuboh ureueng udép, sunggoh aneuk meutui han iteumé ui lé ma ui. Sangkira na roh ureueng nyang ka maté jeuet tamong lam tuboh ureueng udép, sunggoh aneuk meutui han iteumé gui lé ma ui. Seuna na aneuk yatim nyang maté yah, meukawen laén, nyan tiep uroe keunong teupok bak ma ui. Malam Jumat geuwoe roh, itamong ju lam tuboh mak tiri geuantoe-antoe roh bak tamè. Na keujadian meunan? Maka hana roh tamong lam tuboh ureueng udép. Meusoe Teungku, jén. Maka hana peumahaman di Islam, di Ahlussunnah wal Jamaah, roh geuntayangan, hana tayangan. Hana ureueng jak cok-cok roh bak simpang jalan, ureueng mupok, ubah mupok. Tapi nyang ureueng hai pakon ka mupok droeneuh. Pane hana kusoe dong bak simpang jalan meunoe keuneuk koh, keunoe kon, keuneuk koh keudeh kon. Soe nyan? Oh, baroesa baleueng mupok ureueng mantong. Nyan roh jih tinggai na. Nyan pih kon mandum, nyan jén Teungku. Nyan boh budaya, nyan budaya dan pemahaman masa jahiliyah. Ujong-ujong ho tajak bak dukon. Teungku dukon, nyoe neujak siat bak simpang jalan, roh si pulan ka tinggai. Poh 6 malam beudôh dukon-dukon, mé kaca limong tujoh boh, jak cok roh. Meuteuoh roh na tujoh boh. Ulôb lam kaca limong. Nyan jén mandum teungku. Ladôm na nyang mubat ka tamong jén lam tuboh. Nyoe soe tamong? Nyoe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Pajan jak tamong lam tuboh tanyoe Syekh Abdul Qadir Jailani meuturi dan. Nyan jén mandum. Malam singoh gata meurik, nyan soe lam tuboh? Nyoe aulia tujoh, aulia tujoh. Meu-ié hana gleh darah pupuk sajan geutanyoe. Nyan jén mandum. Göt teungku, jén göt, adak beugöt jén jih. Meunyoe göt jén hai teubiet Nabi Adam lam syeuruga keunoe donya. Peue lam jak peulôp tanyoe lam syeuruga piôh-piôh. Nyan masa jahiliyah, budaya nyan uroe nyoe mantong na di Aceh. Hana hantu tinoe di bumoe, hai mi hana purông. Jén mandum ipeurupa sagai yo, tanyoe keupeue uroe nyoe yo teuh. Neukalon lé, hantu laén teumpat laén nan. Di Amerika na hantu geupeunan di didé Dracula. Nyang piep-piep darah bak filem SCTV na. Ka. Nyan u Cina na vampir, piep darah didé, nan sajan balek. Di Indonesia laén lom nan, kuntilanak, suster ngesot, sundul bolong, kolor ijo. Trok bak ilor kolor ijo na hantu. Di Aceh leubeh pungo lom, burông punjot, hantu boh leupieng, geuntut, saboh teuk maoh. Laén teumpat laén nan di burông, ubé raya jén-jén nan saboh nyang kon-kon keu jih beutôi. Nan bijan tanyoe pajan lôn kusundul bolong kon seulama na filem Susana beureutoh uroe nyoe. Sigohlom na filem Susana maté hantom taeu sundul bolong nyan. Pajan taeu burông punjot kon seulama na filem Susana jibungkôh jitrôk-trôk burông. Nyan mandum halusinasi manusia, keutakutan tanyoe iteupeue lé jén. Ijih nyan yo, ipeurupa tanyoe nyan. Nyan teungku peumahaman, nyan peumahaman jahiliyah. Nyan geukheun sesat hana aliran. Cukup bahaya. Ngon peue tatôb nyan? Ngon beuet. Lagèe apa lagèe usie bunoe, beuna beuet lam gampông. Peujiôh narkoba, peujiôh macam-macam nyang jeuet keurusak generasi bangsa. Oh, bansa. 1496 thôn jiôh tanyoe ngon Rasulullah, tapi Rasulullah geupeurtimbangkan bagaimana keuadaan umatku di yaumil mahsyar. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Woe bansa. Cerita lahé Nabi. Ék deungoe mantong. Ék deungoe. Lôn keuneuk peugah malam nyoe teuntang seujarah Rasulullah, ék deungoe. Teungku, ék deungoe. Bèk sulet lôn. Malam awai kon sibuleuen ka leupah ka lheueh telepon ulôn tuan keu acara malam nyoe. Ih panggong, ih payong-payong nyang seudia payong sebelum hujan. Panggong ka mewah geupeugöt, panitia ka meubeuntuk, panitia preh, panitia nyang hidang makanan, panitia nyang peuduek, panitia nyang jok seudeukah ateueh ulôn tuan, ka lheueh gata tu. Hai keumakna lôn kuat lakèe seudeukah. Meunyoe geujok lôn cok, han geujok lôn preh. Habéh urusan. Meunyoe mi boleh peugah. Keu bèk sulet lôn malam nyoe geuyue peugah teuntang kisah Rasulullah. Lam kitab Zahirul Batin nyoe jeuet lima. Eunteuk tapeulok lé ulée. Kisah Rasulullah lé nyang teupeunténg. Karena uroe nyoe, geutanyoe seumaken jiôh ngon Nabi Muhammad. Artinya, tatkala sesuatu keunong keu Rasulullah, tanyoe hana lé bela. Meutapeupeue tan hai mi teungku. Lhèe boh peukara uroe nyoe nyang imè lé kafé. Ipeuhina Rasulullah, soe uroe nyoe bantu, soe uroe nyoe bela, soe jaweueb. Neudeungoe lhèe peukara uroe nyoe nyang tujuan ureueng-ureueng Yahudi nyang na di luwa nanggroe tanyoe, ineuk peukristenisasi ureueng Muslim nyang lipéh iman dan lipéh ileumèe agama. Lhèe macam neusimak bupah. Yang pertama, mereka beranggapan Muhammad itu manusia yang paling banyak istrinya, Sama dengan Muhammad itu penjahat kelamin. Itudoh keu Nabi geutanyoe tukang kawén. Muhammad itu manusia yang banyak nafsunya karena banyak peurumohnya. Itudoh Nabi tukang kawén, itudoh Rasulullah penjahat kelamin. Tanyoe Islam tidak menerima. Enteuk lôn kleuh. Nyang keudua, uroe nyoe reuncana ineuk peukristen ureuëng Islam, ibi peumahaman Muhammad itu manusia paling kotor. Muhammad paling geuto jeuet keu rasul. 124 ribée nabi, Muhammad nyang keu-124 ribée. Rasul nyang keu-25, tok Muhammad yang terbelah dadanya, dioperasi dua kali oleh malaikat selama hidupnya. Nabi laén meudua na operasi. Sama dengan Muhammad itu manusia kotor. Tuduhan kepada Rasulullah. Soe bela uroe nyoe? Nyang keulhée itudoh keu Nabi Muhammad, Muhammad itu diyakini oleh umatnya sebagai juru selamat di Yaumil Mahsyar, tukang bi syafaat keu umat. Kiban cara geuneuk bi syafaat keu umat, meudroe geuh mantong-mantong geupreh seulaweuet nibak umat. Kiban cara geuneuk bantu umat uroe kiamat. Gohlom na seulaweuet keu nabi laén. Sallallahu ala Adam, gohlom. Sallallahu ala Idris, gohlom. Sallallahu ala Ibrahim, gohlom. Sallallahu ala Muhammad. Muhammad itu bergadai, Muhammad itu geulakée seulaweuet nibak umat. Bagaimana dia menjadi juru selamat di Yaumil Mahsyar? Lhée boh tuduhan jahiliyah yoh masa Nabi, uroe nyoe ka ipeudeb keulayi oleh ureuëng-ureuëng nyang na di kafé di luwa nanggroe. U Indonesia gohlom tamong teungku, u Bangkok, Thailand, Singapura ka troh. Reuncana ineuk peukristen ureuëng Islam. Ci neubantah lihat malam nyoe atra nyan. Bi peumahaman uroe nyoe keu aneuk generasi bansa. Pakon nyang peugah Nabi Muhammad banyak istri? Balah dengan ilmu agama, dengan ilmu pengetahuan tentang silsilah Rasulullah, tentang kehidupan Nabi Muhammad. Nyang pertama, mi teungku neusimak bupah. Meunyoe na ureuëng peugah, ineuk peukafé ureuëng Islam ipeugah Nabi Muhammad banyak istrinya, jelas Muhammad sikureueng droe peurumoh neuh, Ummul Mukminin. Tetapi setiap pernikahan Rasulullah ada sebab dan musababnya. Yang pertama, watée Nabi Muhammad geumeunikah dengan Khadijah binti Khuwailid, umu Nabi 25 thon, droeneuh neumeukat barang dagangan Khadijah binti Khuwailid. Tertariknya Khadijah kepada Rasulullah karena geukalon budi pekerti yang sangat mantap. Barang nyang geumeukat lé Nabi hantom tinggai. Target umpama barang nyang meukat umpama 200 juta, nyang geupuwoe 500 juta, 300 leubeh bak target. Luar biasa Nabi Muhammad bak geumeukat, tertakjublah Khadijah, geukheun bak Maisarah, "Hai Maisarah." Maisarah lamiet ureuëng agam nyan. Nan Maisarah nan ureuëng agam, mai tanyoe taboh keu nan aneuk inong sagai. Maisarah nan ureuëng agam. Hai Maisarah, tajak lé gata, tajak kalon tingkah laku Muhammad. Lheueh geukalon geuceurita, lheueh geukalon geuceurita. Ujong ceurita Khadijah galak keu Nabi. Reuncana keuneuk lamar. Berulang-ulang kali atra nyan geuulang lé Maisarah. Berulang-ulang kali pula jatuh cintanya Khadijah kepada Rasulullah. Padahai Nabi gohlom jeuet keu rasul. Beudôh Maisarah jak lamar bak Abu Thalib. Pakon Nabi di sinan geumeunikah bak usia 25 thon? Untuk menjaga kehormatan Khadijah binti Khuwailid, janda dua kali droe nyan. Khadijah binti Khuwailid wanita terhormat di negeri itu. Ureuëng nyang sosial, ureuëng nyang sangat sayang keu ureuëng gasien. Bék sampai jitudoh kepada Khadijah ureuëng nyang lét-lét ureuëng agam. Maka geucok inisiatif Rasulullah geumeunikah bak usia muda. Nyan sabab pakon Nabi geumeunikah bak umu 25 thon. Geujaga kehormatan Khadijah. Satu. Nyang keudua, nyoe bék tapeugah ban sikureueng. Tabantah mantong ureuëng nyang reuncana ineuk peukristen ureuëng Islam. Bak saboh uroe, Saidina Utsman bin Affan, gobnyan ngon Umar bin Khattab cit akrab, nyang peurtama. Nyang keudua sahabat, sahabat Nabi bandua dan sahabat bandua. Kayém that-that Utsman bin Affan geujak kunjong rumoh Saidina Umar bin Khattab. Nyang hidang makanan sabe-sabe aneuk Umar bin Khattab, Habsah. Geukalon sabe ateueh rumoh Habsah, tertarik Utsman bin Affan, rindu dan galak keuneuk jadikan sebagai istri tercinta. Keu singoh jih geumé lah, meunyoe bahasa nyoe jilamé. Geujak keudroe geuteumé. Seubeuna droe teungku. Buet jak kalon dara barô, cit beulinto beunaja. Linto jak jak kalon dara barô. Adak lam I'anatul Talibin meunan geupeugah, sidroe ureuëng agam nyang reuncana keuneuk cok ureuëng inong nyan keu calon peurumoh, dibolehkan melihat wajahnya calon nyan. Uroe nyoe tanyoe di Aceh ka meubalek bacut. Watée jak kalon dara barô hana mé linto, soe jak kalon dara barô? Teungku Imum. Teungku Imum hana beurhak kalon muka dara barô gob, kareuna kon gobnyan keuneuk meukawen. Linto payah jak. Cuman pakon hana geumé linto teungku tanyoe, kareuna linto tiep-tiep uroe calon. Sigohlom jak kalon lé Teungku Imum, awai jih ngieng kai mé-mé bak saboh nyan ka. Maka hana lé jak linto. Utsman geujak droe geuba uroe nyan. Trok bak rumoh Saidina Umar bin Khattab. "Assalamualaikum ya Umar." "Waalaikumsalam." "Hoi luwak, lôn Utsman." Tamong lagée biasa. Geu-eu bak jaroe Saidina Umar na sineuk. Nyan peue? Meunoe Umar. Nyang peurtama, lôn ngon droeneuh cit ka akrab that-that dan lôn ka jeuet keu sahabat ngon droeneuh. Tiep uroe lôn jak silaturahmi bak rumoh droeneuh, tiep uroe nyang hidang makanan dan minuman aneuk droeneuh Habsah. Reuncana uroe nyoe lôn keuneuk jak bak droeneuh, lôn keuneuk lamar Habsah beujeuet keu Jannatul Ajlah, peurumoh lôn. Kiban meunurot peundapat droeneuh? Uroe nyan laju geutulak lé Umar bin Khattab, "Lakée meuáh Utsman, hubungan kita cukup sebagai sahabat, jangan jadikan engkau sebagai menantuku." Bék, geutulak lé Umar bin Khattab uroe nyan. Rupa jih malée Saidina Utsman bin Affan. Ingat, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe keubi-keubi nyoe sang jangankan keu yah tuan, ngon hana tacok lé, ka malée. Meunyoe memang han mungken lôn cok aneuk droeneuh sebagai peurumoh lôn, lôn lakée idin, gét, silahkan." Geubeudôh Saidina Utsman geuwoe. Watée geuwoe nyan itanyong lé ureuëng, pakon muram that muka, hana seunyum sagai lagoe, geuceurita masalah nyan, rupa jih jeuet keu ejekan bahasa ureuëng. 3 minggu han jiteubiet luwa rumoh kareuna malée geuh, geutulak lé Umar bin Khattab. Watée malée Saidina Utsman bin Affan, bak soe geumanggadu laén, bak Allah ngon bak Rasul. Bak malam nyan geujak bak rumoh Rasulullah, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam ya Utsman." Tamong u dalam rumoh. Pakon meunan muka hana teuploh sagai, meubuet meunan? Meunoe ya Rasulullah, 3 minggu ya Rasulullah, lôn kôb brat malée ngon kau likot. Pakon? Lôn jak lamar aneuk Umar bin Khattab, Habsah beujeuet keu peurumoh lôn, rupa jih geutulak, han geutueng lôn jeuet keu meulintée. Nyoe ho nyang lôn jak mandum itanyong, ho lôn tajoe ya Rasulullah, malée that-that lôn. Geujaweueb lé Nabi, "Malée teuh, beutôi. Padub na jilamé teuh lamar Habsah?" Nyoe bahasa tanyoe 10 dinar ya Rasulullah. Meunoe mantong na jilamé nyan, mantong. Meunyoe mantong meunoe, lôn peunikah gata ngon Ruqayyah aneuk lôn tuan. Tatueng. Ngon aneuk Rasulullah geupeunikah, boh soe jak treb. Meugeutanyoe pih ngon aneuk bupati meukarat-karat ka tajoe. Aneuk Rasulullah tu. Lôn tueng, lôn tueng ya Rasulullah, meunyoe tatueng teubiet gata jak seutôt saksi. Jak teumita saksi tu, meuteumong saksi dua droe, geupeunikah laju malam nyan. Hana geuwoe di malam nyan, jak woe laju keudeh u rumoh. Singoh pat nyang geuduek, "Alhamdulillah, lôn ka jeuet keu meulintée Rasulullah." Meuviral teuh beurita nyan. Kai foto lewat nyoe ipeuék bak Facebook. Bak YouTube ka viral, bak TikTok hai, kai chen-chen dum. Jadi Habsah bak geuéh, bak geulop-lop TikTok, geukalon ka paloe teuh. Saidina Utsman ka geumumat jaroe ngon Ruqayyah. Meugeumô di gobnyan rumoh. Geudeungoe lé Saidina Umar bin Khattab, "Hai Habsah, pakon kamoe lam kama ka teubiet?" "Han lôn ayah." "Pakon malée that-that lôn ayah, pakon?" "Ci neubuka ayah bak Instagram." Hanya ejek-ejek, umpamanya na Instagram masa Saidina Umar droe. Enggak. Geubuka tu, ka paloe. foto agoe pernikahan. Kamoe deh tuleueng-tuleueng makanan. Tho nyoe, oh, tho nyoe ka Saidina Utsman atan tulak lé droeneuh. Padahai gobnyan kok galak geulong-ilong, cukup brat galak gobnyan. Neutulak gobnyan uroe nyan, ka geucok keu lintée Rasulullah. Lôn soe tueng lom. Ka keuh Saidina Umar watée nyan meugundah geulisah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka teulah ku ka kutulak Saidina Utsman, ka geucok keu meulintée Rasulullah. Dum sahabat lôn, dum sahabat lôn sendiri lôn tulak jih keu meulintée, boh soe jak tem meukawen ngon aneuk lôn lom." Ka keuh meumalée geuh. 3 minggu hana teubiet rumoh Saidina Umar. Bak soe geumeungadu laén, bak Allah ngon bak Rasulullah. Geujak bak rumoh Rasulullah. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam, soe luwah?" "Lôn ya Rasulullah, Umar bin Khattab." "Tamong, tamong dalam." "Ya Rasulullah, lôn keuneuk curhat bak droeneuh." "Curhat, silakan." "Meunoe ya Rasulullah, lôn kalon bak Facebook kai peuék foto Utsman bin Affan ka neupeunikah deungon Ruqayyah." "Nyoe beutôi. Jadi, deuh taeu lôn teupeue ya Rasulullah." "Man pakon gundah geulinak?" "Meunoe ya Rasulullah, sigohlom nyan gobnyan jak lamar Habsah jeuet keu peurumoh, lôn tulak uroe nyan laju. Hai lôn pike meunoe, bék ngon sahabat bék hana mangat sagai, bak ngon ureuëng laén, rupa jih ka neucok keudroe neumeulintée. Man pakri sinyak lôn si Habsah ngon soe meukawen?" Geutanyong lé Rasulullah, "Padub jeulamé Habsah?" "Hai ubé-bé nyang na Rasulullah, meunyoe meunan bah kumeunikah keu lôn." Nyan sabab pakon Nabi geumeunikah ngon Habsah. "Meunyoe meunan, teubiet gata jak mita saksi. Ya hôi Abu Bakar, ya hôi sahabat laén, bumat jaroe teuh, Habsah i rumoh teuh." "Ulôn peunikah ya Rasulullah, aneuk ulôn keu gata ya Rasulullah deungon jeulamé seukian." Geuteurimong Nabi sah, alhamdulillah. Geuwoe u rumoh meugeukhem teuk. Ideh lé ureuëng, "Nyan raya that khém meugawa." "Alhamdulillah, lôn ka na meulintée sidroe soe, Rasulullah." Geumé haba nyan keudeh u rumoh Habsah, "Na lôn ayah." "Bergembiralah kamu, wahai anakku tercinta. Pakon ayah?" "Gata ka lheueh lôn peunikah ngon Rasulullah." Di gobnyan pih geuneuk grob manyang ureuëng inong hana mangat. Nyan neukalon watée geuatô lé Allah. Di Saidina Utsman meuheuet peurumoh aneuk sahabat, geujok aneuk Rasulullah keu peurumoh. Di Habsah hawa geuh lakoe geuh sahabat, Rasulullah jeuet keu suami. Di Umar bak geutulak sahabat jeuet keu meulintée, Rasulullah jeuet keu meulintée. Nyan keuh meunan salah saboh seubab musabab pakon Nabi le peurumoh geuh. Dan tujoh droe teuk neumita keudroe lam kitab, bék habéh lôn peugah keunoe hana buet droe di gampông. Satu. Jadi Nabi kon meunikah gara-gara nafsu, ada sebab dan musabab. Satu. Yang kedua, ipeugah lé ureuëng kafé Nabi Muhammad manusia terkotor. Deungoe lé muda. Deungoe Abu. Itudoh Nabi Muhammad manusia beutôi, rasul paling kotor, karena nabi laén hana dioperasi. Jawabannya ada dua. Yang pertama, Nabi geuoperasi watée sajan Halimatun Sa'diyah di Bani Sa'ad. Soe droeneuh nyan? Dalam riwayat neupeugah nyan adalah mak cucu Nabi. Mi teungku yang berbahagia, Nabi Muhammad na peuet boh mak geuh. Yang pertama mak kandung, Aminah binti Abdul Wahab. Yang kedua mak susu, Suwaibah Al-Islamiyah dan Halimatun As-Sa'diyah di Bani Sa'ad. Yang keulhée geukheun mak angkat. Soe nan mak angkat Nabi? Lam kitab meutuléh Ummu Aiman, nama aslinya Barakah binti Sa'labah. Nyan lamiet keuneubah ayah aneuk Abdullah. Nyang keupeuet mak tuan. Nabi na mak tuan nyang hana meuseubut namanya. Peuet boh mak Rasulullah, teumasok Halimatun Sa'diyah, mak susu Rasulullah. Watée Nabi Muhammad geucok lé Halimatun Sa'diyah, di sinan Nabi neucok lé malaikat, teungoh geumeu'en-meu'en ngon aneuk Halimatun Sa'diyah, geucok lé malaikat, geuoperasi kali pertama. Geupinah peunyakét-peunyakét até, geupeuduek Islam, iman, tauhid dan makrifah. Keupeue geuoperasi lé malaikat? Ini yang perlu kita luruskan. Itu adalah bayan tasyri', peunyata syariat Nabi watée Nabi jeuet keu rasul. Peue muphom Nabi geuoperasi watée ubit? Nyan kheueh watée Nabi jeuet keu rasul, geupeurintahkan ibadat-ibadat. Ubena uroe nyoe nyang tapeubuet, nyang meujampu deungon bambu suci, nyan kheueh bayan tasyrik watée Nabi geuoperasi jameun. Sunat rhah jaroe sigohlom pajoh bu. Wajéb rhah ié lheueh toh ié. Wajéb rhah ék lheueh toh ék. Sunat rhah jaroe lheueh pajoh bu. Meuligan ék manok, rhah ék manok, bak gaki, bak jaroe, dan manoe junub, dan manoe sunat. Nyan bayan tasyrik watée Nabi geuoperasi, watée Nabi mantong manyak. Uroe nyoe watée nyan jeuet keu syariat bak Rasulullah dan jeuet keu huköm bagi tanyoe. Satu. Nyang keudua, pajan geuoperasi Rasulullah watée peurjalanan Isra dan Mi'raj. Keupeue geuoperasi lé malaikat bak Rasulullah di Masjid Palestina? Keuneuk meurumpok ngon Allah nyang peurtama. Nyang keudua, peunyata syariat Nabi lheueh singoh geutreun daripada Isra dan Mi'raj. Geujok ibadat lé Allah keu Rasulullah, wajéb seumbahyang limong boh watée keu gata Muhammad dan keu umat gata. Toh nyang jeuet keu bayan tasyrik, nyang toh jeuet keu peunyata syariat, wajéb teuwudhu sigohlom seumbahyang. Meunyoe hana wudhu, han sah seumbahyang. Nyan keuh makna geuoperasi Nabi meurumpok ngon Allah deungon geuplah dada, tanyoe keuneuk meurumpok ngon Allah, teuwudhu barô jeuet seumbahyang. Jadi, kon meukeuleuh geuh lé malaikat geuplah dada Nabi keu peunyata syariat Rasulullah keu geutanyoe dumna, kon kareuna butôi. Beudôh lakoe droeneuh mi, lheueh geutueng wudhu, teupéh ngon kulét droeneuh, na sah seumayang? Han jeuet. Payah tueng wudhu balek. Lheueh geutueng wudhu, meugiloe ék manok bak tapak gaki geuh, na sah seumayang? Hana. Na payah tueng wudhu? Hana. Rhah gaki. Pakon watée teupéh ureueng inong payah tueng wudhu? Pakon watée teupéh ék manok hana payah tueng wudhu, rhah gaki mantong? Soe göt ék manok ngon ureueng inong? Soe göt? Payah na akui. Meunyoe keunong droeneuh bateue wudhu, payah tueng wudhu balek. Meunyoe meugiloe ék manok keunong bak gaki, hana runtoh wudhu, rhah gaki mantong. Soe göt ék manok ngon ureueng inong? Göt ék manok nyan droeneuh akui. Meunoe muphom jih, nyang huköm droe teutap beurlaku. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, geuplah dada Nabi kon kareuna Nabi gutoe, teutapi bayan tasyrik, peunyata syariat Rasulullah. Dua. Nyang keulhée, awak nyan jipeugah untuk ipeukristenisasi ureueng Islam bahwa mereka beranggapan Muhammad itu tidak akan jadi juru selamat. Pakon? Awaknyan meyakini Yesus Kristus atau Isa Al-Masih. Yesus anak Bunda Maria, Isa aneuk Maryam. Teumasok Nabi Isa, nabi nyang manyak jigeupeugah haba. Oh lahé Isa peumaseumanö, neuudi asoe sibijéh mata. Neucok Isa nyoe peuéh lam ayôn, neucom bak ubon ka oleh poma. Yahudi tanyong bak limong uroe, Maryam im droe han sapeue haba. Neuseuôt Isa di dalam ayôn, beukaturi lôn Allah nyang peuna. Salah saboh aneuk miet nyang jeuet peugah haba watée manyak Nabi Isa alaihissalam. Tanyoe meyakini Nabi Isa sebagai nabi dan sebagai rasul. Ureueng Kristen, Katolik, Protestan, Hindu, Buddha, Konghucu yang diakui agamanya di Indonesia, lain agama, lain pula Tuhannya. Kristen meyakini Isa Al-Masih itu adalah Tuhan yang menjelma sebagai manusia, yang meyakini sebagai juru selamat uroe kiamat dan sebagai penebusan dosa umat manusia. Kita meyakini Isa adalah rasul nyang ke-24, nabi nyang ke-123.999. Kon Tuhan. Pakon itudoh keu Nabi Muhammad han ék bi syafaat uroe kiamat? Karena Muhammad itu mantong geupreh seulaweuet bak umat. Jawabannya tok saboh. Kiban tajaweueb Teungku, meunoe. Rasulullah tidak pernah menyuruh umatnya untuk bersalawat. Ubena hadis Nabi, sabda Rasulullah, mariet Nabi, iem Nabi, buet Nabi, diamnya Nabi tidak menunjuki kepada Nabi geupeurintah, "Hai, kamoe seulaweuet keu lôn." Hantom pernah. Nyang na dalam hadis, "Man shalla alayya," barang siapa yang bersalawat atasku. Nyang na lam hadis Nabi geupeugah keulebihan meuseulaweuet. Nabi Muhammad hana geuharab seulaweuet bak tanyoe. Meunyoe hana tameuseulaweuet, Muhammad itu tidak akan turun derajatnya. Man keu soe Teungku keulebihan seulaweuet, keu droe turun, pajan tacok uroe kiamat. Man soe Teungku nyang peurintah seulaweuet keu Nabi? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah geupeurintahkan, "Hai ureuëng meuiman, meuseulaweuet keu Rasulullah." Meunyoe Allah nyang peurintah, iwoe huköm dua, peurtama wajéb, keudua sunat. Wajéb lam seumbahyang bak tahiyat akhé, sunat lam seumbahyang bak tahiyat nyang keudua. Allah nyang yue meuseulaweuet keu Nabi. Hai Teungku, peue tujuan seulaweuet? Tajaweueb ngon cuntoh. Thon ukeue akan ipeugét peumilihan gubernur barô di Aceh. 2023. Umpama singoh teupiléh Teungku Mae umpama. Lam partai PKBT. Partai Klok Abu Tamah. Nyang meuseue cuntoh. Teupiléh gobnyan umpama uroe nyoe peumilihan. Hal nyan iteubiet suara gobnyan sibagai gubernur Aceh 5 tahun mendatang. Uroe nyoe gobnyan ka teupiléh sibagai gubernur. Bak koran pajan iteubiet Teungku singoh. Bak ulée keurambi tuléh, "Selamat dan sukses kepada Teungku Mae yang telah menjabat sebagai Gubernur Aceh 5 tahun ke depan. Semoga amanah dalam menjalankan tugasnya." Uroe nyoe teupiléh singoh diucapkan. Peue tujuan Teungku? Meuseu hana tuléh bak koran, bak keurambi, ya uroe nyoe gobnyan ka sah keu gubernur. Man keupeue tabi ucapan singoh? Keu tanda ureuëng nyang bi ucapan merasa dekat dengan gubernur. Tertanda Teungku Pulan, tertanda PT Pulen, tertanda Gampông Pulan, tertanda Kabupaten Pulen. Keupeue tujuan? Nak hito ngon gubernur, adak singoh iju proyek ngon mudah bacut bak tacok. Adak ijok péng ngon mudah bacut bak tateurimong. Meunan lah kira-kira keupeue tameuseulaweuet keu Rasulullah, nak geuturi Nabi Muhammad, nyoe kheueh umat lôn nyang tem meuseulaweuet keu lôn masa udeb lam donya, nyang tujuan beumeurumpok syafaat. Nyang hana meuseulaweuet bék na peuharab keudeh. Beu tameuseulaweuet keu Nabi. Maka yang mengharap salawat itu tidak pada Rasulullah, tetapi tanyoe buktikan tanda cinta keu Nabi, tanda sayang keu Nabi, beuna tameuseulaweuet. Nyan lhée boh tuduhan ureuëng kafé untuk imeunkristenisasi Islam, itulah jawaban yang tepat untuk mereka apabila singoh itamong lam gampông droeneuh mi yang berbahagia. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Woe bak ceurita. Deungoe mantong. Lôn peugah bak droeneuh mi malam, lôn putôh. Ka? Keu watée putôh beupa, kadang-kadang teungoh mata teupit siblah ibu sudur enteuk. Deungoe lôn. Nyoe malam nyoe keubiet-keubiet lôn keuneuk cerita Rasulullah keu droeneuh. Tujuan tanyoe malam nyoe teuneuk deungoe akhlak Rasul. Mi, teungku yang berbahagia. Kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama dengan istrinya. Nyoe lheueh neudeungoe, neupeuoh, neuanggôk, neuamalkan. Teungku, dub toh akhlak Nabi ngon peurumoh geuh. Neubuka lam kitab Siyarus Salikin, terjemahan kitab Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya Ulumuddin geukarang oleh Syekh Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Imamul Jali. Droeneuh lahé di nanggroe Tusi, kawasan Jazirah Arab bak thon 450 Masehi. Wafeuet droeneuh bak thon 505 Masehi. Neumeuudeb ateueh donya nyoe 55 thon. Sanggob neukarang kitab 80 boh kitab nyang meunyangkot deungon fiqih, nyang tasawuf dan tauhid. Kitab nyang teumasyhur di Aceh nyang kayém geupeubeuet lé gurée tanyoe, Ihya Ulumuddin, geuboh nama geularan Imam Al-Ghazali. Geuteurjeumahkan kitab nyan seubahagian oleh sidroe ulama di Jawi, nan droeneuh Syekh Abdus Samad Al-Falimbani, ureuëng Palembang. Geupeugét kitab peuet boh juzuk, dua boh kitab geuboh nan Siyarus Salikin. Bak juzuk nyang keudua halaman 122, di ateueh that peue meutuléh di sinan, adalah akhlak Rasulullah itu dengan istrinya, dia sering membantu keluarganya dalam rumah tangga. Kiban muphom tacok surah. Meunyoe surah tapuwoe gampông geutanyoe, lakoe geupuwoe eungkôt, lheueh geupeusieng peurumoh nyang tagun. Lakoe geupuwoe breueh, lheueh geurah peurumoh nyang magun. Droeneuh nyang seumeurah, lakoe nyang cucok, lheueh geucupak geujak adèe, droeneuh nyang seutrika. Nyan meunan akhlak Nabi. Hai mi, na tom neukalon geumagun lé suami rumoh? Hana. Na tom geurah bajèe? Na tom geubi bu aneuk? Na tom geutingkue sinyak? Na tom geutingkue droeneuh? Hana cit. Ni, na. Hai mi, droeneuh tingkue aneuk ngon kamoe tingkue aneuk beda. Nyoe meuteue aneuk. Aneuk lahé ka ubé nyoe paréng tham. Nyoe contoh. Nyoe ulèe. Nyoe punggong. Ka meunoe tingkue. Nyang meunoe. Na ulèe u yup? Hana, meunoe. Neupeugah lagèe na ban gulét-gulét. Jaroe nyoe pat neupeuduek, nyoe inoe. Jaroe nyoe pat neupeuduek bak punggong. Ya, nyan neupeugrak bak dada. Yo, yo. Ha. Kok mangat lagèe tu ayôn. Nyoe droeneuh tingkue, kamoe na tom tingkue. Ha. Siblah jaroe. Beda, kan? Nan soe tingkue phôn meunoe? Aminah, mak Rasulullah watèe lahé Nabi bak tanggai 12 Rabiul Awal. Hai Teungku, pakon tapeuduek jaroe bak bahu, pakon siblah tatampông bak punggong, nyan na arti na makna. Neudeungoe lôn peugah. Pakon siblah jaroe meutampông bak bahu, bahu tanda wibawa, bahu tanda pangkat. Muphom jih sidroe ureuëng syiek nyang beunama mak, ya, mak, ya. Ibu, pakon geupeuduek jaroe bak bahu, meuheuet aneuk singoh beujeuet keu aneuk nyang sukses, beurguna keupada agama, neugara dan teutangganya. Na lam kawan nyoe nyang hawa aneuk beujeuet keu pancuri? Na, meutuwah. Amin ya Allah. Kok bereh mak ibu nyoe nyoe, mak karbican dum. Hana, mandum beujeuet keu aneuk nyang sukses, beukaya, beumalem, beujeuet keu ula. Nyoe tanda peuduek jaroe bak bahu. Teungku, aneuk lôn jeuet keu polisi, idroe pancuri, isidek, isidang, tamong pancuri lam peunjara, jih ibi pangkat, pat icong bintang, bak ba. Na icong bintang? Hana. Teungku, aneuk lôn ka jeuet keu alim ulama, geutôi jardah pat geusawak bak ba. Lagèe lôn sôk nyoe, lagi ngon lampu-lampu ru'ong. Bahu tanda pangkat, maka neupeuduek jaroe bak bahu tanda aneuk beujeuet keu nyang beurguna. Nyang keudua, pakon neupeuduek jaroe bak punggong, punggong tanda aéb, punggong tanda malèe. Sidroe ureuëng syiek watèe geupeuduek jaroe bak punggong, ureuëng syiek nyan ék geutôb aéb aneuk. Meuteumeung aneuk jeuet keu agen sabe, Meuteumé aneuk jeuet keu pancuri, peulop lam peunjara. Nyoe bu, droeneuh barô kujeuet meuteubiet aneuk droe lam peunjara, payah neutuboh deungon hareuga 50 juta. Péng teuh hana, sapeue hana, tatem peubloe tanoh blang, tapeugala tanoh sawét, nyang aneuk bék lop lam peunjara, nyan tôb aéb aneuk, maka peuduek jaroe bak punggong. Nyang keudua, pakon neupeukrab aneuk bak dada neuh, tanda hubungan aneuk leubeh toe deungon mak daripada aneuk leubeh toe ngon ayah. Leubeh toe hubungan aneuk ngon droeneuh. Na aneuk uroe nyoe Malaya, na aneuk uroe nyoe Jakarta, na aneuk Banda Aceh teungoh keureuja. Lhèe uroe sakét, nyang awai tupaih batén teutap droeneuh ringan, beutôi peue beutôi? Hana peue jeuet salah, hana jawaban salah bah. Kamoe teungku trép. Tugaih kamoe sagai, ka lheueh sigoe, jaga cit ka buet droeneuh. Anjing lolo dah, mana mie, gak wow dia. Bèk ah, kado jinan.